Beginilah kondisi sejumlah gerobak pedagang kaki lima di Taman Kota, Kabupaten Majene, Sulawesi Barat, Selasa siang. Sejumlah gerobak di pinggir pantai ini rusak setelah terjungkal diterjang angin kencang. Pedagang yang gerobaknya rusak dan terpaksa berhenti berjualan hanya bisa pasrah. Barang dagangan yang berada di dalam gerobak juga ikut rusak. Tidak ada korban dalam peristiwa ini, namun kerugian ditaksir jutaan rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.